Yo, keren. Yeeha. Ahai. Oso jo oso. Oi. Yeeha. Yo. Ha. Yo, babayo ya dek jo. Yo, pecah suasana dek jo, nampak awak. Ada yang mau nyanyi? Yo, babayo pecah suasana, nampak awak. Ada yang mau nyanyi? Nampak. Ayo, dipersilakan. Dalam. Amat, dipersilakan buat Amat. Ha. Yes. Karano ambo, siang patang, siang minggu siang, ambo so di daerah Medan. Ambo siap terjun pulang untuk menghibur sanak kito di Tanjung Beringin yang ramai sekali, ya. Ambo tibo di kampuang 5.30 tadi, ndak ado istirahat, langsuang kamari. Oke, mana?